Nyuara ben muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham takɛ breaking news, muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham takɛ breaking news yɛn wee ŋäraar. Nyuara ŋä muɔ̱c kɛ tham. Bia yɛn wä dial bia kɛ. Kamɛ bɛ yɛ mɔ. Ɛŋä wa mi lat explanation kɛ Jubɛ. Kɛ Jubɛ. Ruacɛ breaking news kɛ duŋ Jubɛ. Ɛn te di ma ruac kɔnɛ. Breaking news kɛ duŋ Jubɛ. Tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ mi tɔt cɛ mi di̱i̱t. Raan ci na la mi di̱i̱t but biɛ bɛ liŋ. Biɛ bɛ liŋ. Gɔaa nɔ biɛ bɛ liŋ kä mi ji̱ raan a i̱ ɣöö bɛ share. Nɛnɛ ti diaal bikɛ wä pɛn within ji̱ a i̱ ɣöö mi ji̱ raan a i̱ ɣöö bɛ share. Kä go̱rɛ ɣöö bi ben biɛ bɛ liŋ biɛ la wä nyɔk kɛ go̱rä. Bi rɔ la nyɔk kɛn telephone bi lɛ go̱r. Message la no̱o̱ŋä jɛn ɛ guäth inan in tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r thi̱n ca message la no̱o̱ŋä raar. No̱o̱ŋä message gua̱a̱n tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Jɛn nɛnɛ ga̱a̱ nɛ duundä. Ta̱a̱ kɛ 280, but cä kɛ gäk kui̱ wa message wä naŋ. Kuɛ mɛ ca ŋä tɛk kɛ message raan, bä jiɛn bä message bɛ wä liŋ. Kɛ bä mi nan in ca lat raan bɛ wä go̱r, and then bä message bɛ wä go̱r. Kuɛ kuaŋ la tɛk kɛ. Kuɛ message ŋä jiɛ kɛ ni kuaŋ tɛk kɛ kɛn, cɛ ruac lɔra. So, kɛ a däkɛ thok jalap ni kɛn thok nuɔrä. Bia kulɛ liŋ tha̱a̱ŋ kun mɛn ni ti kɔn in tɔ ti jur. Asa haliyan fi itiqalat mashi, wa itiqalat mashi le wazara bita IO. Asa fi itiqalat mashi, itiqalat mashi le wazara bita IO. Hasa kalami wa kalam kun. Itiqalat mashi le wazara bita IO hasa bilel da. Kalami wa kalam kun garib sabah da. Itiqalat mashi le wazara bita IO. Al wazara bita IO kulum. Al wazara bita IO kulum. Al itiqalat mashi alehum hasa. Itiqalat. Mashin yatakaluhum wazara bita IO. Mashin yatakaluhum hasi. Isma kalam da kwes. De be Arabi. Mashin yabdu be wazir ta al petrol. Asa ihtakalu wazir ta al petrol. Asa kalami wa kalamkum. Asa kalami wa kalamkum. Hasa di kalami wa kalamkum, wazir ta al petrol koto jo Arabiya ihtakalu. Mudinu wen ma maruf. Asa kalami wa kalamkum, ihtakalu wazir ta al petrol, ma maruf mudinu wen. Kalami wa kalamkum asa. Ɛn te di mɛ kɛ thok nuɔrä news ba bi lar yɛ, yɛ puɔt kaŋ ɛn te di mɛ. Ca wä kueŋ rɛy thor biɛl, ca naŋ kuec kɛ gua̱a̱ naŋ kɛ thi̱n, ca yiɛn ɛn te di mɛ puɔt kaŋ. Ar biɛn ca ciɛn ca go̱l ca kueŋ rɛy thor biɛl ni ruac kɔnɛ. Puɔt kaŋ ca yiɛn, ca kueŋ rɛy thor biɛl ni ruac kɔnɛ. Puɔt kaŋ ca yiɛn ɛn ruac kɔnɛ ca kueŋ rɛy thor biɛl. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔrä. Wädhiɛrä ti kɔn, wädhiɛrä IO ca tuɔk kɛ puɔt kaŋ kɛnɛ tha̱a̱ wädhiɛrä ti kɔ̱kiɛn ca kɛ yɛn ruac kɔn te di mɛmɛ kɛ wäärä mɛ ni ruac kɔnɛ. Ca kɛ yɛn wädhiɛrä. Puɔt kaŋ ruac nɛmɛ ca yɛn ca kueŋ thor biɛl ni ruac nɛmɛ. Kuec kɛ gua̱a̱ ba naŋ thi̱n ɔ. So jɛn gua̱a̱ nan in ben ŋä ram ba bä lar yɛ. Cikɛ wä dhɔr wazir ta petrol, dhɔr puɔt kaŋ. Ɛn te di pany ca yiɛn puɔt kaŋ. Ca yiɛn ni jɛ cäŋ ca naŋ. Na go̱r kɛ gua̱a̱ ba naŋ thi̱n ɔ. Jɛn banɛ kulɛ go̱r naŋ jɛn ikä. Kuar biɛn diaal, ca kɛ gär thok ciëndɛ. And then ca ka̱m raar cäŋ. Te di pany kual liip ni ɣöö ɛ ram ba naŋ nikä. Naŋ kɛ jɛ Blue House, naŋ kɛ jɛ nikä, ɛ jɛn banɛ go̱o̱r in te di. Ruacdan ci ruac jɛ cieŋ idan in puɔt kaŋ. Mëë cɛ ruac ni wutä, mëë cɛ na jiön nɔnɔ wäkä Nathɛr ɔ, ɛ cɛ mi gɔaa, cɛ puɔt kaŋ yiɛn ɛ walɛ. Yɛn ɛ ti kɔn ila ruacnɛ, mëëdan ilat kɛ puɔt kaŋ mi lat ɛ ɣöö mɛ wäkä Nathɛr ɔ cɛ mi gɔaa, ca puɔt kaŋ ca yiɛn ɛ walɛ. Puɔt kaŋ ca yiɛn in te di. Jɛ news nan ba bi lar yɛ, yɛn wärä diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Wä bia iliŋ ni wä dhiɛrä, yɛn a iwä mi ti kɛ ram mi wä dhi̱i̱r ka iwä ŋäth ɛ wä mänä ba wanä walɛ, go̱r ji̱ ciën bikɛ thiec ba i̱ jiɔ ca yiɛn. Go̱r ji̱ ciën bikɛ thiec ba i̱ jiɔ ca yiɛn. Ni ba wä ca ni jɛ luc ɛ walɛ ko̱ mi wä cop wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw ɛn wä ca tɛkɛlu. Mi wi̱i̱ muɔ̱n ɛ wä liŋ kɛɛliw kɛn mi nan ko̱ diɛ wä jɛ. Talpon ni kiɛn ni di̱t ca wä i̱ bä. Lakin ruacɛ kɛ ram mi gɔaa mɛ very clear. Mɛ te guäth in tuɔɔk duɔth in. Ruacɛ kɛ ram mi gɔaa, I'm very clear mi ruac in guth in tuɔɔk dhuɔ̱ɔ̱r thi̱n. Bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl. Go̱rɛ tal kan telephone kun banɛ jɛ nyɔk guur. Ɛn gua̱a̱th nan in ca yiɛn thi̱n ɛn ɣöö ca naŋ kä Blue House kɛ ca naŋ ni. Banɛ nyɔk gurä, ɛ gar kɛl kä gaat kɔn ɛ wun wärä. Ci la bä gua̱a̱k kɛ ɣöö nɛnɛ banɛ nyin kɔn kɔn ti jɔw banɛ kɛ päl. Ya kɛ ji̱ ni what is good kɛ ji̱, but cɛ bi la good kɛ ram mi naŋ kɛ ni jɛ mi wuc ni kɛ dee wuc ni kɛ. Cɛ dee la wee bɛ na wä na dee la wuc ni kɛ mi cɛ wä dee wuc ni kɛ bɛ kɛ nyuɔr ciɛ ni kiɛn. Ruacdɛ kiɛ rɛ kumɛ dɛ, but cɛ na dee yɛn. Mi cɛ go̱r kumɛ dɛ bɛ kɛ wee ŋa̱ dee kɛ wuc, but cɛ na dee yɛn. Mi ba na wä lät ni jiäk kä Blue House cɛ gɔaa. La gɔaa ni ran mi ciɛ wuc bi jiön ni jɛ cɛ wuc kä kumɛ yɛn diaal bɛ kumɛ dɛ cɛ kɛ lo. Thil ram gakɛ jɛ kɛ ɣöö kumɛ dɛ ɛ kumɛ diɛn in ja̱a̱ŋ thil ram gakɛ kɛ. Lakin ɛ jɛn ɣöö jɛ ci gaat nuɔrä näk. Te nɛy tɔ kɛ cam jiɛckiɛn, te nɛy tɔ nɛy jiäkkiɛn, te nɛy tɔ kɛ ram min jiɛc, te nɛy tɔ kuëlkiɛn, te nɛy tɔ nɛy ji̱ luɔmkiɛn. Ɛn raan tɛk raan dɛ mɔ mɔ gua luɔm kɛ mɔ ram mi jiɛc. Cia jiäkun ɛ nhɔk yɛn ja̱a̱ŋ bakɔ jiäk kɛ lo̱. Still pakanɛ da, pakanɛ da. Gua cuɔnɛ da, gua cuɔnɛ da, duunda mi gɔaa duunda. Jɛn ɔ, we are go̱r information. Wanɛ go̱r.